Ҫуртсене тӗпрен юсамалли программӑпа пухӑнса пыракан укҫапа регионти ҫуртсене черетпе юсаса пырӗҫ. Тепӗр 20 ҫултан хӑш ҫуртсене ҫӗнетесси паянах паллӑ. Кӑҫал 400 ытла ҫурта юсамалла. Михаил Игнатьев паян вӗсенчен хӑшӗ-пӗринче пулса курчӗ. Ӗҫсем мӗнле пурнӑҫланнипе паллашрӗ. Николаев урамӗнчи 15-мӗш ҫурта 1962-мӗш ҫулсенче тунӑ. Унтанпа кунта тӗп юсав ӗҫӗсем пулман. Ҫуртра пурӑнакансем юсав ирттерме кирлӗ укҫа-тенкӗн 83 процентне пуҫтарнӑ. Халӗ кунта ҫурт тӑррине юсаҫҫӗ. Ҫитес ҫул хутса ӑшӑтмалли тытӑма тӗпрен юсама палӑртнӑ. Кӳршӗ ҫуртра пурӑнакансем те юсав ӗҫӗсемпе кӑмӑллӑ. Шыв тата канализаци пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Строительсем инженери тытӑмне юсама пуҫланӑ ӗнтӗ. Подрядчик яваплӑха туйса ӗҫлет. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫсен пахалӑхне те тӗрӗслерӗ. Ҫуртра пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫнӑ май вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравларӗ. Ҫынсем тротуарсем ванса пӗтнипе кӑмӑлсӑр. Юлашки 4 ҫулта ҫуртсен таврашӗсемпе картишсен 70 процентне юсаса ҫӗнетнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак ӗҫсем тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пулса пырасса каларӗ. Николаев урамӗнчи 55, 57, 59-мӗш ҫуртсенче, Патрис Лумумба урамӗнчи 23-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн укҫа-тенке вӑхӑтра пуҫтараҫҫӗ. Хӑшӗсем паянхи куна кашни уйӑхра укҫи-тенкине вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Пур пин ҫуртсем ӑҫта 100 процента яхӑн укҫа-тенкӗ пуҫтараҫҫӗ, пур ҫуртсем ӑҫта паянхи куна ҫуррине те пуҫтараймаҫҫӗ. Пӗрисем яваплӑха туяҫҫӗ, теприсем яваплӑха туясшӑн мар. Вӗсенчен эпир суд урлӑ укҫисене шыраса илме тӑватпӑр. Пӗрремӗш вӑл хула ертӳҫисем, район ертӳҫисем ытларах ӗҫлемелле. Пӗтӗмӗшле илсессӗн ӗҫсем тӗрӗс-тӗкел, кал-кал пулса пыраҫҫӗ. Сентябрь уйӑхӗнче 2016-мӗш ҫулта эпир пӗтӗм хамӑр программӑпа пӑхнӑ ӗҫсене туса пӗтермелле тесе шантарса каласшӑн. Программӑн тепӗр тапхӑрӗ авӑн уйӑхӗнче пуҫланӗ. Ӑна 2016, 2017-мӗш ҫулсем валли йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.